Señores, unboxing así, rapidísimo, del JBL Charge 5. Soy Güero y bienvenidos a Dobitech. Güero, otra bocina de JBL, sí. Otra bocina, sí, ya basta. Yo sé que les gusta este tipo de contenido, entonces, bueno, el día de hoy vamos a tener a la hermana mediana, por decirlo de alguna manera, de la familia Charge. Pero vamos a abrirla ya. Señores, la caja se siente muy pesada, o sea, la bocina entonces es bastante pesada. Vamos a abrirla. Como siempre, la presentación de JBL en sus empaques es buenísima. Ahí está. Y vamos a quitarla. Y bueno, pues aquí supongo que habrá... Bueno, tenemos varias cosas primero. Tenemos... No lo puedo sacar, mejor así. El cable de carga, que ahora es... es bastante largo, mide poco más de 1 metro, como 1,30 m. Y tenemos USB-C a USB tipo A. Muy buena, que este cable después nos va a servir, ahorita les voy a decir para qué. Pero bueno, nos incluye el cable. ¿Y qué más nos incluye? Creo que vamos a abrirlo por el otro lado. JBL siempre. Y aquí tenemos, bueno, aquí simplemente tenemos instrucciones y todo lo demás, perdón, no se ve. Tenemos la guía de inicio rápido y nada más. Entonces esto no lo vamos a hacer caso ahorita. Ahora sí, aquí está la JBL Charge 5. Vamos a sacarla. Ok, no, sí pesa. Bueno, en la caja ya no hay nada. Voy a guardar esto. Voy a guardar esto por aquí. Si estás en mi canal desde hace tiempo, verás que le hicimos el review a la Flip 3, a la Flip 4, a la Flip 5 y bueno, recientemente a la Paribox. Vean nada más que belleza. En cámara no se nota tanto, pero en persona es muy bonita, muy elegante. Vean nada más. Aparte, las letras de JBL no son grises, tienen un tono azul como la bocina, pero un poquito más clarito. Entonces, el diseño es espectacular. Los radiadores pasivos, la base, y si destapamos de este lado nos vamos a encontrar con el puerto USB tipo A, que es lo que les decía que nos sirve este cable, porque esta cosa tiene 7200 algo así de batería miliamperes, entonces la podemos usar como power bank. Pero vean nada más que belleza, vean nada más. Excelente compra. Un repaso nada más rapidísimo. Tenemos el botón de Party Boost para conectar hasta 100 bocinas de JBL. Botón, bueno, de bajar volumen obviamente, botón de subir volumen, encendido, emparejamiento por Bluetooth, play y pausa, y para cambiar canción. Y aquí nada más tenemos un indicador de batería para pues saber cuánta batería le queda, pero es pequeña, es obviamente más grande que la Flip 6 o que la Flip 5, pero yo me la imaginaba más chiquita, o sea, es de muy buen tamaño. Yo estaba entre esta y la Extreme 3, pero creo que la Charge 5 es ideal. Aparte tiene un montonazo de batería. Señores, si quieren ver el review completo, que ya saben cómo nosotros analizamos este tipo de productos de audio, quédense en el canal para que puedan ver el review completito. Este simplemente fue el unboxing, no los voy a mostrar nada hasta el review. Entonces, si lo quieren ver, suscríbanse al canal, compártanlo y nos vemos en el review de la Charge 5. Soy Güero. No, ya ni sé cómo despedirme. Sin nada más que decir, esto fue Dobitech. Yo soy Güero.